Why nailain pa? Lamiaw eh. Oh man, that tune was so dope. 100.5 FM. Get ready to feel the beats. It's about to get down. Listen up, baby. Ladies, let go of your man. You're listening to the ladies' favorite DJ. Bringing you the best in hip-hop and R&B. You're getting busy? Are you ready for something new and hot? This is 100.5 FM, your Alagan Radio. Five. 100.5 FM. Why nailain pa? Lamiaw eh. You're in the middle of non-stop good stuff on 100.5 FM. Wishing you a Merry Christmas from Music Radio Creative. RH 100.5 FM, Radyo Himbang. Madamo sa mga hitabo sa atong palibot sa sulod sa 24 oras. Mga hitabo nga angay naton hatagan sa pagdamot paagi sa inyong palatuntunan. Pulo pasipla. Programa nga gindisenyo agudublasan ang mga presko nga topiko. Pulo pasipla. Kagkaroon, inyong mabagyan ang inyong kubos nga alaga. Pulo pasipla. Good morning, alas 11:12 oras sa Pilipinas. Pulo pasipla. Lunes, Monday, pumirong adlaw sang simana. Pizza 24, 2022. Pulo pasipla. 24. Ang November na dayo, no? Ay, All Souls Day kag All Saints Day. Daw may bisita ta sina. Sige lang Good morning sa aton nga public servant, the Honorable Mayor Dap Anthony Bidaura Saga Reliquias ato sa official business. Pulo pasipla. Wala ang mayor tato sa official business base kung may magsaka kag makikita sa mayor, wala sa subong adlaw kay may official business. Nagtabok. Pulo pasipla. Sa aton nga Vice Mayor Jeff Lasalita Incoy. Sir, good morning. Pulo pasipla. Sa aton nga mga sanggunian bayans, good morning. Sa aton mga trisi ka mga kapitanes, mayong buntag. Pulo pasipla. Sa aton nga mga department heads nga sunod nga simana, mangin masako naman siguro, no? Kay sa preparation sa aton nga pagriyoson tani sa Bacolod, diskasan tani karon para ano lang man ang muro maskara nga masiling sila nga inang grabe kuno nga preparasyon. Masubra pa na sila sa preparasyon ni Sir Isoyaw. Pulo pasipla. Sa tanan-tanan nga malambutan sa aton subong nga tingog, subong udto, mayong aga, mayong udto sa aton tanan-tanan. Sa akon partner, Sir Victor Papa, Happy Monday,
Good morning sa mo, sir. Magandang araw Pilipinas, magandang araw probinsya ng Negros Occidental, magandang araw 6th Distrito at magandang araw sa bayan ng Hinuban at saka 13 barangays at sa lahat ng mga kapitanes. Lalong-lalo na ang ating mahal na alkalde. Binata ba o may asawa? Binata ko makalabas sa kanilang bahay. Ang sabi ni Sir Henry, OB daw si Mayor. So Mayor, kung saan ka man, God bless, sana Keep safe. safe ang pagbiyahe mo Biyahe mo. together with your men and also to all the department heads of this LGU sa Sangguniang Bayan, Sir Jeff Incoy, our Vice Mayor, sa lahat ng mga nakikinig sa ating radio. Diyan sa Palawan, Sir Michael Dicena and Dwight Dicena, MGD Farm, sana yung lahat ng mga manok nyo ay panalo dyan. Sa bayan ng Quezon, Bulang, ha? kay Ma'am Ninita Calvet at kay Sir Ramson Balacano, kay Jomaira. Sa Saudi Arabia, babatiin ko Claire Calvit, nasa Riyadh ngayon, sir. At sa mga kaibigan natin na nakikinig ngayon, lalong-lalo na may gwapo tayong bisita sa Bureau of Fire Protection. Sir, magandang araw. Good morning po. Sa mga taga Bureau of Fire Protection, nga nag-aaway sang kalayo kung may sunog man, pero dapat sang aton fire truck sigurado ang pre-nobla, sir. Base nagpagsulod sa building, sumulod, tinagaan award ni Mayor. Siya, Mayor, hindi ka na maghatag award. Bakli lang prino ang amon fire truck. Amon ang natabo, sir. Isang istorya ko bla. So, Alagad Henry, Sir Kevin Matthew, and kay Ma'am Medi sa ating PIO. Magandang araw sa inyo. Kay Sir Hayan, Box Dapog, Pampliega sa Silang, Cavite. Kay Ma'am Boss Ray Saluba. Saluba. Sa grupo, good morning sa inyo. Sa lahat ng grupo dyan sa Recto, magandang araw sa inyo. Kay Mayor Sofronio Pusin ng Iloilo at saka kay Mayor Dennis Superficial ng Santa Barbara. Kay Mayor John Aying ng Sara, Iloilo. Sir, magandang umaga sa inyo. Sana po ay magandang panahon dyan. Dito sa Hinubaan ngayon, maulan. Puwerteng ulan diri. Makulimlim? Ano na? Makulimlim ang araw ngayon. Pero ang ibanda, Danau pa lang, baha ng ila pananaw. Panawag nila. Ha, sir? Panawag nila, baha. Kabalo ka, sir, to sa tuod-tuod, ang Danau is an old language. Latin. Ang Danau. Danau. Mindanao. Oo. Ang Danube, sir, Danube River is Danau man na siya. Sa Di may lugar gid yang Danau? Danau, Cebu. Cebu? Dira, amo na siya nga boating ganon sa gina... Water. Magsiling ka, Danau is water. Water. Oo. Kita mo mga kabro na taon nga mga Kapampangan, magsiling siya, I want to Danube. Danube, no? man na. Amo naman. Awanti Danube, wala tubig. Wala tubig. Ilocano. Ilocaok. Muna siya. So, sir, ano ang ikaw subok ang akon wingman mo ako mo kinanglan ikaw gid mag-lead sang atake kung fighter pilot ka. So, ikaw ang squadron leader, masunod lang ko sa mga balita nga ihatag mo. Okay, sir? 600 ka food packs nga gina-preparar para sa aton mga fisher folks nga napiktahan sa aton nga balikatan na. Ha? Ano to? Balikatan exercise ta? Dala na Sama-sama lumbas, Lumbas. multilateral naval exercise sa Balikatan 2022 nga pinagsama-sama ang puwersa ng Philippine Navy, US Navy, Royal Australian Navy, Royal Navy ng Great Britain, Japan, and French Navy. Yes, sir. Ginpanagtag na, no? Ginpanagtag na sa grupo sa aton nga mga BPLO, Barangay Liaison Officer, kag ang iban pa nga mga opisina sa duha ka barangay, Asya. Barangay Talakagay and Barangay Bakuyangan. Okay, sir. Duha ka barangay gintagdagan sa Food packs. 600. 600 plastic bags nga food packs. Food packs. Ang pinanghatag, ipinamahagi ng ating mahal na alkalde, maalalahanin at aksyon agad Mayor Dapt Anthony Reliquias. At Way magandang labot na yan, may nagasaka, gini nagapangayo man sa mga assistance ang amutong nga mga inadlaw partner, no?
may nagakadto gid iya sa kay mayor kag nagaayo gid iya mayor bugas-bugas labi kay way gid laod. Kada adlaw may nagasaka gid diri kag pangayo partner sang kwan sang amo na mga food packs ginatagaan man sila. Pero amo nang 600 nga ginpreparar gid iya nga ginhatag sa mga kwana fisher folks naton nga naga-star sa igad sang dagat kag ang pangabuhi panagatan barangay Talakagay kag barangay Bakuyangan, no? Ang 600 ka food packs. So, madamang salamat on behalf of the fishermen, no? Apektado sa multilateral naval exercise. Para sa inyo, ako na lang ang pasalamat sa kay Mayor Dap Derliquias kag sa DSWD sa tanan-tanan sa Sangguniang Bayan members nga sa kay Vice Mayor Jeff Incoy. Bago ni sir yung panghatag, ila man naging istoryahan eh. Gani. No, kay ang apektado is the fisher folks of Hinubaan nga wala makabanagat for almost 10 days. 10 days. Nga ari diri naga-criss-cross ang mga Navy nga nagpangayaw diri. At magandang araw dyan sa Mayor ng Rizal, Palawan, kay Mayor Norman Ong, kay Pet Drilon, at saka kay Sangguniang Bayan member, Jet Dihilio. Sir, good morning sa inyo dyan. Kay Lot Parado na, ano gani ni Sir ang sa, hindi pa lang posisyon ni Sir Natalyo ni Assessor's Office. LCR si Lot Parado. LCR. LCR. Mama Fe. Mama Fe. Kay Mama Fe. Mama Fe, good morning. Sa LCR. At saka kay Ami Garcia dyan, na kaibigan ko. Migo tayo si Kwan, sa LCR. Frank Lerasan, sir, good morning. Toto Frank Lerasan sa Kag LCR. sa kay Sir John Ray, Juan Reliquias III, mayong adlaw sa imo. Primo, Johnny Ray. Sa tanan nga taga motor pool kag sa taga rural health unit, amo ining aton mga frontliners. Sir? Motor pool kay sila na ang bit man sa aton nga mga nagapanghatag kundi nga kabukiran. Grabe to. Nakita mo sir ang saka ni Dr. JJ Perez kag nila ni JD Parinyo. Nagsakay sa bucket sang bulldozer. Gani. Kaluoy Sa bucket. para lang matagaan sang mayo nga serbisyo ang mga less fortunate naton nga mga utod Dito sa sa kabukiran nga ginsaka gid sang aton mapisan nga doktor. Dr. Rowena Abilia, salamat sa imo man pagbulig kag nag-dispatch sa pagpabisita ni Mayor Dap Reliquias kag ni Vice DBR team. Oo. Kaya mo na siya sir. No? Way labot sina partner ang Retold Community ano ganun na ang inyo Kev? Retold RCSP. Oo. Retold Community Support Program, no? RCSP nag-survey partner sa kabukiran niya sang somewhere in babaw sang Sangki. Okay. Ano na gani nga lugar? Ha? Maatop. Oo. Maatop, Manlawaan, Maranon, Tabid-tabid na Montecristo, dasin, ano? Kabanuyuhan, Manlawaan, Payabon, Bugtong Lubi. Posible. Kabisado ko na da sir, ikaw galing, imo na gid banwa, wa imo ginasaulo ang Ako lugar. maatop lang ko, Manlawaan, Waay ko, si Miko, ara ko. Okay. Bugtong Lobe, dito ta. Tayabanan. Tayabanan, wala pa. Hasaan. Alabot mo na dati. Ano laman sir? Lupa-siplang. Gas gani partner, wala pa ko. Ay sus. Oo. Tuturi ko, Gas. kadungdom ka nga nag civil service week. Dito magyapon sa gas. Nag-order ako sang ato balang kita ni Anay SB Pakitramos, nag-order ako sang sili kag ginkahang ta. Nga abitang maulihi ang aton una pagali ang handa sang aton departamento ubos tablang kun sa Cebuano baes. Oo. Kun sa Tagalog igat. Pero diri ya sa November 20 tungod may isa diri ka okasyon and the first time sa Hinubaan.
Damo gina diya igat nga maaabot. Huba Festival. Paabutan ninyo mga kabyanan. I-discuss na karon. Okay, sir. Nag-survey sila sa ang aton RCSP team, Retold Community Support Program nga team. Pastor Abilino dito man kag ang team sang SPDS ang dirao sa kay boss meeting mga Iya gina ni Mame di departamento. Sila dito kag upod man ang taga Minro may mga team man Sir upod, Jimmy Cambarihan. Sir Jimmy Cambarihan, good morning. Amad, Raol, Katong, sino pa na dang Paulan, basang-basa. Basang-basa man sila. Nag-ingest naman sila, sir. Oo, kay ti amo ning kimpo bala subong kaluoy sang naga-field naton nga mga kaupo dire sa LGU nga may mga misyon sila no nga ginapatuman. Base kung may ara naman patigayon noon ang RCSP nga mga proyekto sa pangbabaw ginaya sir mo. Why na yan na design ang RCSP sa dire sa lowland wala. Sa lowland wala. Sa bukid ginayang ilaya yang tirada sina nga mga ginadala nga mga serbisyo dito. Daw pila kadlaw, 3 kadlaw, 4 kadlaw sila, siguro sila sa kabukiran. Dalagid sila tanan mga bayo tanan-tanan no? Kag natapos ang misyon nila sang Biyernes man sa hapon, pro basa sang ulan, although nga may rescue sila nga salakyan, ining kay Sir Jose T. Yusay nga Doktor. Doktor. Sir man, doktor. Dr. Jose T. Yusay nga service nga rescue mong ilang gigamit pro hindi makapenetrate din masyado gid sa pinanagid tuguro kasulok-sulukan ginlakat-lakat sa aton nga team kag basa gid basa sila tanan-tanan basang-basa sa ulan. Yes. Pero sir, nga mga programa ang RCSP ginsuguran ina sang mayor pa si Ernesto Estrao. Hindi pa na amo nang ngalan niya to gani sa una. Hindi pa na RCSP. Ato balang Idagens hindi pa na Gida. Amo na siya ang Gida una. sa una. Geographical Isolated Depressed Area. Gida na siya. RCSP na Subong. Ang gida sa una, ang LGU lang to nga mga components ang involved. Subong. Gin-upgrade, ginimo nga RCSP, Retold Community Support Program, upod na ang mga opisina nasyonal. Nasyonal na. Kundi, nagpaulan sila. Sir, siling mo i-yes, basang-basa sa ulan. Kung madumduwan nila si Mayor Ernesto Estrao, salamat sa larawang kupas. Di ba, sir? Larawang kupas na yung gida. Sa una pa mo. Hawak kamay tayong dalawa, di ba? Makita mo na ang retrato ni Ernesto Estrao. Kag dito kaabi, gida mo subong RCSP. Tiyang imo na kantahon, kaya basa ka, i-yes. Kon ano basang-basa. Sino ka kanta na sa larawang kupas? Hindi. Basta ba ina, larawang kupas Partner, believe me. Ano naman ang believe me? Ang RCSP, kita ang nag-pattern sang RCSP ng kopya ang bilog nga Region 6, no? Region 6. Kabalo man ko, sir, nga sa una magkita. Grabe nga. Sir. Kita yung author mo. Pamati, Black mo mga naga-monitor, mga avid listeners sang Alagad Radio. Maninis ang una si Alagad Henry. Magida ni Pertinang Yom. Hamak mo ang hiwa sang arroz caldo manok nga nitib. Daw inumol kadagko siya, sir, ini ya. Kung baklo, gida ni. Labot kita dira sa dam sang gida. Amo kitong una tagin we virginized Alim Dam area. Purok dira ta una na gida, sir. Diri lang anay sa ubos-ubos. Sa ubos. Dason kita with Dr. Lim. Dr. Lim, yes. Daw mo man ang papel subong ni Dr. JJ. Pires. Dr. Lim, nagsinaka na tato, maatop, bugtong lubi. Ang bugtong lubi, way pa to ispilahan? Way pa. Way pa to.
Hayob ba to? Hayob ang ato. Sa panahon ni Ted Moloy, amo tong ginpangakuan niya nga siya dilapidated ining. Kuan pa lang sinibit nga Hindi, kugon. Kugon, oh. Kag ang ila dingding sang eskwelahan liniak Slums, oh. nga hanagdong. Oh, grabe to, no? Amo tong ginpangakuan Nabtan pa dito ni sa una, no? ni Mayor Istrao. Istrao nga. Si Mayor Dap, bata pa ni, ga-duty pa ni sa Sa Our Lady of Mercy. Oo. Ga-duty pa nito si Mayor Dap. Kadumdum ka to, sir, nga aton dala puro sardinas kag Amogin man ang pattern. pagsaka ta to, nagdala na ko yung mga udong inang bihon. Nagdala ko. Kadumdum ka to nga pagsaka sang tao, damo siya ligbos. Kasi din ko lutuan na kay bayluhan namon sardinas. Pagkadugay-dugay mga kaabyanan, kay ang balay up and down mo, pero hindi dako nga balay. Bahay ko ba may ohi. Lingko ano na, siya bago bata akong asawa, 3 days pa lang. Kaya may mga dala ko tong mansanilya kag ipikasen. Hatag dayon. Pero may cruel intention man tagyapon, sir. Ang aton sa tuling ko, hindi, bala naghuti ko sa imo, sir. Kung adubuho ng uhong kagang ligbo sa pagkanamin. Yung di kinadubo sang tagbalay. Mga rare na yung kalanon mo. May dala kita nga bugas. Nga, hindi man to NFA. Nga, ang iya bugas to, sir, asusina, perti kahamot. Amo tong Binirahan ta. Oh. Ito miya nga bugal. Kasadya sang hindi gida. ko, ano man nga klase kanon nga ito man niya man? Tuli kay sus sa pagka native gidya as in gali ano? Kamot sa to. Dinurado, ano to? Oo, mga muamo ng mga Siling ko sa imo, sir, hindi na pagkauna. Hindi, blagi na lahugan ta ka, sir. Mga, sir, kung amo na kunong kanon sang tamawo. Pero kahumot-humot nga klase. Kasadya. Oo. So, subong sang una, geographical, isolated, depressed area. Giday na si Mami. Dira gina nag-originate. No. Tapos, Daw kay Boss Midi ginauno. si Perte. Autor mo. Oo. Pagkatapos, Oo. RCSP sa subong. Kuha na. No. Upgrade na. Gin-upgrade na, Oo. ginliwat ang ngalan. May nag-abot din sa una halin sa Amerika nga mga pinanagtagta, mga speg mo nga di battery. Mga muamo. Iya sang pasalamat ta sa Tumado family. Oo, gin-donate lang to. Gin-donate ato. Pila ka sako to sa 8 ka karton, Oo. pinang-donate ta tanan. iya sa mga Tumado family nga to sa Amerika, nag-donate sila Kasadya di. sa to, Kasi kasadya. pangdala naton sa kabukiran. Those were the days, my friend. We thought it will never end. Gani. La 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 la. So amo na siya partner ang history sang Geda kag retold naton subong RCSP nga gin pattern sang bilog nga Region 6 ang aton diri nga ginsuguran Sa Banwa sang sa Hinubaan. Banwa sang Hinubaan. Natingala sila iya sa post naton mo, di sila gakaladto nga kabukiran iya nga ting sa una ya. 46 kabilog habal-habal kag standby. Oh, arkilana. Inalkilahan. Oo. Kay hindi man to kasulod ang Salakyan. pick up, Oh. hindi man kasulod ang truck. Oh. Tanan hindi kasulod. Asos. 46 kahabal-habal. Tag 500 ang ano sa to, Okay, ang halin ka da sa paliparan, airport sa Maglinaw. Maglinaw Airport. Kalayo-layo Layo sa pa, Bugtong, siguro Lubi. mga 14 kilometers pa. Ang Ang alagyan, lapit man 2 ka oras ka to makaabot partner bisan habal-habal no, grabe nga travel. daw si Kevin Matthew doon kasaka sa Bugtong Lubi, no? Nakasaka ka mo to, sir, no? Oh, kakanto na siya. Oo. Pero may dala ka nga uyab, may angkas ka nga laen. Sila makmak na duwa. Sila nito, nakita ba, siling ko na. Pagpaulay nila, hindi na kuno sila magreliwat. Kuno hindi, naginamon niya pagdalo namon motor to. Pulo pa sila. Surrender mo. Oh. Grabe nga ma. Ang Surrender. kabudlay to, sir, ito balang banglid sa piyak nga itong mga naguba Kung nga piyak mga mo, old Dock Creek. lumber Elco Road, no? Itong log-over areas, mga dalan nga nagkalaguba. Mutong kadelikado. Ano man yung panawagsang dalan to, sir, sa babaw? Balderrama? Mas spar. Yato sang Insular Lumber Company of the Philippines. Oo, Balderrama Road? Ano Ang Balderrama Road, hasta lang sa gaas. Why sila ka-penetrate
kabalo ka ang ilko to, pati oriental, ginakawatan to nila kahoy. Kalabot na sila. Yes. Kalabot to sila sa oriental. Oriental. Oh. Pareha sinasang basay, ano nga part na, kay perting panapas ang ilko da sang kahoy. Kaya ang paliparan, ang Maglinaw Airport, nga iyasang CDCP, Kasi disipin na may Negros Oriental na. Oo, sakop. Oo. Nga dito kita halin sa Hinubaan, nagpa-Negros Oriental ta, municipality og Basay, Oo. nagbalik naman kita sa Negros Occidental. Tapos ang sige solicitar sa kabukiran, siling ni Anay Gob Maranyon, Erneng, pangwaa, binadang pangbayaan, na da nga mga pinanumba nila, da nga mga kahoy, na da nga mapustlan siguro na sa mga eskwelahan na nga pangatag na to na imuon siya, sus ko. Siling nila, nangawat sila. Grabe ito. Kayo ang mga mga salvage nga kahoy, Nga pinamayaan. retrieval to kag ipaubra eskwelahan. Ang nagwa nga istorya sa mga oposisyon, mga kabagaan, mga kabyanan, nag-abot diri si Dr. Limatis ang DNR sa region, kay ginimbestigaran. Kay si Erneng, si Mayor Erneng, nagpa-illegal laging sa babaw. Pero ang purpose, mga kabyanan, nga i-retrieve ang mga kahoy, kay iubra sang mga guba nga eskwelahan. Iwi bulig sa Pati ito ang alan sang DepEd ni Sir Saldi, may kunaybans na kunong DepEd. Amo na, kung wala ka mo kapangusisa, malisyoso ka mo, sobra pa ka mo sakon. Sadya, no? Grabe no? Sadya, Ang dito sir. naton to na latas ang kabukiran sa una. Subong mga pamatan-o naton partner, ining Ay, mga sus, aton kanda. ining mga upod tadi. Nasadyahan iya nga inang maglakat sa bukid to kag nabasa sila kanday inyo. JD, Oh, sila ni JD, Claire. mga men naton di nga mga pamatan-on. Ga-enjoy sila iya nga magtaklad kag mabasa mo. Pero sir, sa experience ko, nga nanamian gid ko, nga daw hasta subong ara gid sa isip ko. Pag inaugurar sang ato balang broom making, Silig. silig, Oo. at ng mga paypay. Oh, kwanto i-display sa panaan. Hindi, para gid sa Parang mga project sa mga IP, IPs. sa mga indigenous, Oh. nga kung makaobra sila sang silhig nga pariyo na sa Bagyo, ibaligya. Banwang mahakot, ang kadom-dom ka nga ini si Rico Hanoy. May nakita kita nga may gabayo ni Pis nga daw 90 lang kalagaw-lagaw sa plaza sang Damutan. Pulong pasigla. Man ini si Rico, niya sadya-sadya na lang istorya ha. Daw paparazzi ini. No, may upod tato nga taga tourism, sila ni Sir Tisoy. May taga DA, Composite team man. composite ato. Sexy nga ba eh? Sang ulis niya dahil posing, picturean, taka man siya may kanon nga gwapo mo. Kaya nga atensyon sang babae daw ato sa iya, kaya siya may camera, gwapo. Kaya ginaubray ato model, alsa ang imo kamot. Pag alsa kay, ang ilokan dyan niya, pwerte ka itom. Nangat si Rico, bro. Nga sir, baw kaputi isang lawas, pero nga ilokosor. May galom. Dulom. Amo tong na, upod ko pa to si Uyok. Nag-upod to. Grade 6 pa lang to si... Subong ti manog kaping na sa... Daw kadasig nga din sir sa panahon, no? Doon ka sa ulang to, no? Si Nyrel siguro, bago lang ni graduate sa elementarista nga panahon eh. Ara pa man na subong ang broom making. sa, Ara pa, as usual. Damutan, no? Oh. Isa pa gid sa na-concern ka experience si Sir Isoy Velasco, si atong napatay tang amigo, si Ben, nataskingan nga, ato lang siling may illegal laging to sa ibabaw. Kami ni Pastor Algoy, di siling balikan lang. Sir, manog alas 3 na, way pa kami kapuli. Wala man kami balon. Naglakat kami, may kamalig, sir. Sigurong tao, naglakat lang ang iya. Inim lang dugos na bilin sa kamalig. Abi mo, ginharot-hot lang to namon ang mga kagutom-gutom na sir mo. Dugos din kao namon ng puti, kao namon.
Disuyok yung lugos. Hindi ko tani ito magsugod. Nga gintra. Pusiling ni Pastor Algois nga, ariwa. Kaunon tani, why man di tao. Para di ka mapas mo. Oo. Asa uli, naluoy man ko, ginbutangan ko note, ginbainlan ko 200. Ang kamalig. Ang kamalig. Puwerte mo Naluoy si, man amo tong experience na mon nga, Tidira na nagsugod ang istorya sa nga RCSP nga Dirigin pattern sa ang Banos. halo subong nga tanan nga munisipyo no sa Negros Occidental nangayo sa nag-ubra module ya mo nga hinubaan sila ni Kevin Mateo, sila ni Mami di sila ni ang aton nga mga taga MPDO nagimo kita iya module kagin panagtag sa kada munisipyo nga sakop sang Negros Occidental kung anon bala pagpalakat nga kung ano ang tinutuyo. sa mga depressed areas. Oo, nangayo di sila. O mga San Enrique, mga ano na, ng mga Isabela, kay may bukid man na sila. Ha? Mrs. Padilla, kay bukid man na to. Nangayo sila sa module. Kag yes, ang sa RCSP. bilog nga probinsya sang Negros Occidental, I think in the whole Philippines, kita lang ang nag-survey, nag-inventaryo, may libro ni mo yan ni Ma'am Kalumba, mga pista nga kung ano klase, ano nga species, ang flora and fauna ta, Oo. pila pa kabilog ang buhi da nga Deer. spotted deer, ang spotted kalaw, deer, oo. pikoy. Ginpangtag na, sir. Daw ginmarkahan. Markahan, oo. Ang mga ferns ta nga dalag ko, iniblang ginapanambal ang butang, inabaligya nga ginabutangan ng Butangan sa orchids. orchids, so. Amo na siya. May libro kita dira, makuha tato sa aton Menro. Kaya siling ko gani nga ginatago nyo ni. Pwede Kay ni history na mo. ibaligya naton. Kaya ti paryo na sang red-breasted pigeon. Inablang alimukon nga pula ang dughan, sir. oh. Oo. Talagsak na makikita. Talagsa ka na lang ining aton nga ang sunbird. Anong sunbird, sir? Anong sunbird sa ato? Tamsi bala. Oh, tamsi. Sunbird ina sa English. Oo. Ang sunbird Tamsi. naton o kung ang tamsi, may-ari kita diri nga ginatawag nga dato. Daw All si- black na siya, sir. Basta magtamsi ganay Ma'am Eileen Iroy na dayon ang ako madumduman. May ara kita diri nga itom na siya tanan, pula naman ang iyadughan. Amo nang ginatawag nga dato. Ang mga abukay tadi sir, ang mga puti tadi nga pikoy, why na eh. Ang pikoy tadi ang redback ning pula, nablang daw ka pang lipstick kag ang puti. Ara pa na subong ara sa pa wilderness, subong. no? Oo. Ang ground pigeon naton, ining sari-sari ang kolor, ini balang basta katawom na siya. May pula, may green, daw may violet ang ulo. Ara pa damo pa to sa payabon. Ang aton pag ilahas nga manok. Normal na yan. Kadamo. Pero daw maubos gid siya ang ilahas guro sa sige RC space sa babaw. Hindi man. Lupasigla. Kadamo ka, sir. Ang ginadulot sa inmoto ni Tatay Kwan sa Payabon, sino to? Tiban Tatay Estocado. Tiban Estocado. Amo na permi. Ano man nga manok nga ito man ang iyang nga karne siniman gali kay pure gali ang ilahas gali. Ilahas gid nga manok. Kaya mo na sir nga diri sa Hinubaan, we created and authored by the Menro Municipal Environmental Office. Kag kay may Ma'am Kalumba. Si Ma'am Kalumba nakagwa ni siya kag nag-teach ni siya sa Thailand. Kuha na. Sino kaning first name ni Forester na siya. Forester. Sila ni kadamo da. Forester na siya sa iya gid profesyon Forester si Ma'am Kalumba. Oh. Manilingan na siya sa Manilingan sa pagdalaga. dalaga. Oo. Kaya ang mga partner mo da, Double R, Ah. si Sir Raul Ramirez. Aman. Ang pagtawag ko na sa iya, Si Alvarez. si Mga muna karaan da sa Enro. Si Raul. Raul, Oo. Double R. Kung yung tawag na siya, si Paok. Why Paok. na subong ko operasyon kay sige lang taas ang BP. Ang tawag yan na, sir, Lupasigla. Paok. Ginasunlog. Pero hindi ano yung nabuhat. Piling ko kabalo ka sang meaning sang Paok TF. Paok. Paok TF. Butangan ko TF sa punta. Buwaya man ni ginahimo. Ginalahugan ko lang siya, sir. Nga ano, sir, paglabay sang aggregates, okay, kwarta. Talent pay. Paok TF. Paok TF. Kaya di sila ni kapang dakop, sir, sa mga illegal quarry mo. quarry. Kundi ang
ang balas aggregates ang tawag sina. Tama. Nga kadlaw siya. Yeah. Ni ko paok TF kagid paglabay pag-agi sang aggregates. Okay, kwarta, talent pay ni Raul Ramirez. Good morning sa taga-Mindoro. Okay. Hindi ba na mo ng taga-Mindoro? Ginalahugan ka lang blasan. Icebreaker lang. Ganyan lang kung isa kung pwerte. Naging man kaseryoso ang inyong istorya. Daw kapigaw man nga puro na lang problema sa pangabuhi. Nga way unod ang imubulsa. Kung siya, sir, sila mo daw mahikog ikaw. Hindi bla? Ha? Pero kung makita mo, pag open mo, nag-monitor ka sa Alagad Radio, may nag-comment, Ma'am Eileen Eroy is watching. Kung interesado ka. Ha? Interesado ka? Or Ma'am Bethel Abalye is watching. Kung taga Surigao ka, itumok mo na, sino ni si Eileen Eroy man? Yan may mga fans man kita, sir, sa Surigao. Pagkakita mo kay pang Miss Universe. Kung mahambal ka, amo gali ning beauty sang taga-Hinubaan. Sorry, sir, na ako anay ang mahasugod, ha, kay ikaw follow up sinin. Gin-discuss na nimo. Natapos na ang Balik You Home Maskara 2022 sa siyudad sang Bacolod. Lupasigla. Kag ang halang doon nga bisita o galing nagsungon ato, sir, si Code 1. Kilala ka kay Code 1? Wala. Okay. Ay, boss mo, hindi mo kilala. BBM. BBM, Bongbong Marcos. Basta gani ang isa, Pario Bala, Banwas ang Hinubaan, nagkadto si Mayor Dap, sa Kulipapa. Maradyo ka to, hindi ka magsiling nga si Mayor. Eh, tibay, takabalos ang panahon. Code 1 is coming to your barangay. Okay. Code 1 ina. Nagsungon? Ha? Nagsungon daw ka namin. Nagsungon si BBM. Sino nga Victor Papa nga si Henry, kapilan ako magtawag. Wala nagasabat. Bakit hindi sumasagot? Ang sagot, the number you dialed is out of coverage area. Feeling ko, sir, bakit ka magagalit kay Henry? Bakit hindi siya sumasagot, sir? Sabihin ko sa iyo, hindi mo ba alam na walang signal ang Bacolod dahil takot ang tao, baka i-remote control yung bomba, lagyan ng bomba. Wala sang signal ang bilog ng Bacolod. Hapon nga daw, wala signal ang Bacolod. May areas nga black. Wala sang signal. Signal black. Tugod Okay. nga ato nga presidente, nagkatugid sa Bacolod, kag sikat ang Bacolod sa bilog nga kalibutan. Ang Mascara Festival is like Mardi Gras of Brazil. Daw amo na. Amo na. Ilang nga concept daw amo na. Amo gina, sir. Mascara. Ang dito ko kay BBM na kwan nga ang ginsuguran gid sang maskara is pag down gid sang kalama Sugar industry. Rusno ang aton tanan-tanan nga mga asenderos daw nagkiriwi ang ilang nga mga nawong sagto. Dugangan pagid kuno sang 1982, sir. Nalunod ang Don Juan? 1979. Don Juan? Don Juan. Oo. Nalunod ang Don Juan nga daw narusno ang bilog nga negro sadto nga mga timpo. Amo to nga gina ang mga opisyal sadto ila ginidiyahan nga mahaymura lang. Ano abi kun paobra ta di sang maskara nga naga-yuhom iya kag contest kita di sa Bacolod sang amo na nang ginsuguran sang ginatawag nga maskara. Munang nagayuhom ang maskara kay pangtabon ina kuno sa naong sa mga negrosanon nga nagakasubo. Kasubo, nagakiriwi, nagalain ang itsura kay ang kalamay na down damo na baligya sadto nga Mercedes-Benz. Pag sa ito nga panahon, mga kaabyanan, ang insurgency sa Negros nang insikat. Kag grabe pagid ang insurgency. Wala na sang may matapas ang tubo, ginapanotdan ang kampo. Ginatutdan ang kampo, ginasunog, grabe ito sa una. Kaya mo nang maskara, mo na nang originate ang maskara, ginapayuhom nila ang ilang maskara kag ibutang sa ilang naong kag ti amo na sa probinsya sir sang Cavite, kung magpiesta dito, kung may ginatawag dito sa 13 Martires nga karakol. Lain naman na yung konsepto daw saot-saot na pagagabi mapalupad lantern. Ang palupad sang lantern nga halin ina sa Cavite, kuha ta naman dire. Nga palupad bang kita lantern mo. Star-studded siling nila ang Mascara Festival subong the very first time star-studded ang maskara. Proper diyon ta na, sir.
Ano naman? Huba Festival na 18, 19, and 20 sa Hinubaan. Tulong pasiglang Ano, sir? Huba-huba? Abi, explicar. Huba Festival. Nga may huba-huba kita. Oh. Yan na. History sang ang iyagid nga title founding anniversary. Ang istorya nga balhin ang munisipyo sang Asya diri sa munisipyo sang Hinubaan. Amo na siya ang adlaw November 20 kag nangin nangin munisipyo ang Asya gali una-una. Amo na siyang adlaw nga nangin munisipyo ang Asya. Ang April naman 24 ginbalhin sa Hinubaan. Kag nangin Republic Act nga mangin banwa na. Banwa na sa Hinubaan. So ang plano sa aton iya nga 18, 19 kag 20 diri sa Hinubaan, first time nga dogin split bala naton ang aton kaysang una ginaisa ta lang na siya no, huba-huba and founding anniversary. Pagbanaag huba-huba festival. Do ginaisa lang bala. Subong ginlain. Lain man iya nga ang founding anniversary, lain man na iya nga paghiwat ang aton. Lain pagid sa April 24 nga muna ang aton nga ano panawag sa 24 na kay founding anniversary nimo, no? Ang 24 April amo nang kapistahan, pista na yan. Charter Day. Charter gali. Charter Day. Charter. Tulong pasiglang Pero sir, hindi ba magsiling ka huba means Uba. to undress. Oh, Andres. Na? Hubarin mo. O gauba. Yung damit mo dahil titingnan ko yung TikTok mo. Oh. Abi tagae bi acronym am huba-huba. Hindi ko kuha na yun. Sige, may acronym na. Wala mo na. Hindi, sa imo lang. lang acronym. Sa imo lang. Sige, anong bingin mo yan? Wala ko maghatag sina. Hinubaan, undress, and bear your accessories. Huba. Kabuwagin. Huba-huba. Huba. Times 2. Kuha mo, sir? Hinubaan, undress, and bear your accessories. Ipakita ang imo mga accessories. Di magsiling ka sa uyab, grabe accessories siya, no? So may defined body siya, nami ang iya cleavage, nami ang iya hitsura, hamot ang iya buhok, nami iya legs. Kung ang laki naman niya, may pandesal, may abs. May abs. And bear your abs. May abs naman niya. Okay, sir? No? Tigay mo, baka mo. Siyempre magwa ang abs. Kundi. And bear your abs. Kung sa uyab, bear your accessories. No? Te arada, sir, sa man may pulo parada ini. Kabalikat Civicom. I'm calling your attention. Kamu ang magmarsyal sa Huba-Huba Festival. Together may with ara na activities nga daw dugangan pagit siguro ni. First Mayor Dap Anthony Reliquias Sports Shoot Fest. Sana siya. Dual throne nga matabo diri sa Hinubaan. Hindi swim. Bike and run lang, sir. Wala sang swim. Kay kung may swim, trial, no? Triathlon. Oo. Kay duathlon, bike lang kag run. Oo. Ting iya sina nga mga guidelines. Kung magsiling ka, try tatlo. Kung by dua. Tinga, dapat sinang tawag na, sir. Duathlon ang panahon. Dualtron. Kung ako sinaya, bilatron. Bilatron. Kay ang una, trilatron. Huwag mo kung mag-sir mag-gets eh. Gani. Budlay na. Tulong pasiglang Amo na siya, dualtron. Triathlon, sports, shoot fest. Kag may ara pagid nga isa panawa to, trail run, may trail run. Baka siguro ang trail run sa Alanabana siya i-held. Gabike gyapon tapos may dalagan gyapon.
Pero dito yes kabukiran siguro na iya may Abi sir kay Huba Festival na gini kag mabalaan ta kon sinong mga Dakota Harrison Oo. kag mga small boy bla mga igwal, mga P-size. Oo. Abi sir maparyo kita sang UP nga nagadalagan nga hublas. Grabe na gini. Ano kaning panuwag sana sir? Ay nang Ah, term May term na sana. may term na. Ano kanin na Kevin Matthew? Inabla mga estudyante sa UP gadalagan nga hublas. Oo, ginatabunan nila ilanaw ang program. Ako hindi na ako magtabon. Ginatabunan na nila bayo ilanaw. Ate paryo abi sa ako kay may tato ko paglabay ko. Hindi, Makilala gid makilala ka mang Japon. May ara gina sa May ara UP, gina siya. may ginahiwat na nila. Oblation. Nakibayan, oh. Oblation? Grabe. Ano na? Oblation. Oblation. Lupa sigla, lupa sigla, lupa sigla. Kaya ba mo na abi? Oblation na siya. Amo na abi nga aton himuon de para hindi huba-huba. Nagaupod gid sa tema sang kay kabalo kamo ang istorya sang hinubaan. May mga natives kuno diri nga way gabiste. Tapos may mga taga-tabok nga naglabay nangita tubig dira. Ila pinang ubahan. Hindi blaser mo na sa aton legend. Mangayo lang to tani. Mangayo lang tani tubig pinang ubahan sa mga IP dire. Naton dire. Oo, sa mga IP mo. IP, oh. Indigenous people. Hindi ba? Mo nang history. Pwede man itik pampiyaga, IP man kagapon. Kaya mo na mga kabiyanan, nga ang huba-huba festival, dira inagin sugura ng Pattern istorya niya. natin. Oo. Dira inagin pattern. Oo, nga kag dira man nagalin ang hinubaan ginubahan. Ginubahan. Hinubaan, no. Dira na siya ng mga root words sinatanan, uba. Ang correct sina, ang ginsugura, etymology. Ang ginsuguran sa isa ka tinaga, ginatawag na etymology. Amo na siya. Kaya mga kabyanan, no, pasaligon kamo namon, tungod sa kapisan sang amon hubin nga mayor, Mayor Dap Reliquias and the Vice Mayor Jeffrey Incoy, plus the Sangguniang Bayan, the members of all department heads and the people of Hinubaan, ang ini nga festival mangin successful ini. Kag mangin makilala ini worldwide. Ano highlight, sir? Kwan pa lang niya, Marites pa lang niya, Marites sir. pa lang. Anong highlights? Marites, anong highlights? JMA nga artista makanto de. So Ramirez? Lupa sigla, lupa sigla, lupa sigla. Way labot kay Sue Ramirez, may ara pagid niya taga GMA actress kag aktor siguro makanto de. Lupa sigla, lupa sigla. Man sir, ini lupa sigla. ulo artista makadlaw kasi nisang istorya ko. Kadumdum ka sang nagdepensa kag nagpa iniblang way makunbek si Vice Governor ang patuan sa Maguindanao Massacre. Maguindanao. Ang abogado ni Vice Governor ang patuan is taga Hinubahan, the late Attorney Artemio Kanya. Kadumdum ka, sir? Ang iba niya, kanday saldi ang patuan na convict. Ang iya pa kadua nga ang nag-uyat sang kaso, si Attorney Kanya, Artemio Kanya, fiscalizer. Fiscal to. wala iya mapakonvict. Acquitted. Kag wala ma-involved sa Maguindanao Massacre. Sagad to. Nagpiesta sa Barangay Bakuyangan. Karon. Ang kapitan, ABC President man, Wilfredo Olac. Kagawad Salde Reliquia. Mon Qatar. Siling ni Attorney Kanya, to mapadala ko artista. Okay. Kuwari na. Kaysa Manila to siya mo. Manila. Oh, may balay to yes Manila si Attorney Kanya ya. Ikaw lang dato, bahala lisensya da kay Nanay Ineng, dira pa kaunon. Hindi ko siya basta artista. Oh. Nilipay kami. Siling nagtawag siya sa Amon, sa Barangay Council. 18 kabilog artista, sir. Hindi ko sino. Yan, hindi na ko manugid kung sino galan. Okay. Nag-alkila kami ni ay pa sa unang mga ban mo. Ni Kagawad Saldemon Qatar. Sang gamay nga series kay sila niya ang ilang mga instrumento ara. Ya kinanglan dako nga salakyan kun auto hindi na. Hindi kay go kay may mga instrumento. Pag abot na monster sa Boulevard sa pier alas 2. Dumagitigili. Dumagitigin pa.
Gatulo tangla na kami ni Kagawad Mon Qatar. Yan di na itong sinuayan na artista. Pag panaog, sir, may mga dala lang at trumpa. May mga dala, sir, at trumpa. May bilin pa. Yung trumpa, lang yung... Baho, mga mama. Oo. Gaya gali, sir. Ang iya binadala, inim lang mga serko sa Quiapo. Kaya siya yan, nagbaya Bacolod, nag-aeroplano siya. Daw hindi, sir, maintindihan ang itsura. Pag abot, kundi, ang akon to, V68 nga, na radyo. Tawag na ko sa barangay Bakuyangan, bulwangan pa lang, gali na gumba na kay super stick ang akon antena mo. Lengkok, isbe, ibisi mo. Ibisi, ipreparar na da. Kaya makibot ka mo sila. Abi mo, sir, pag abot sa tong siling attorney kanya ng mga artista, si barangay Captain Wilfredo Ula, daw malipong. Ginulo interview namon ni daw si Roy Reliquias, si Kagawad. Kung taga diin tong duha, ya taga Kandune lang ko, sir. Sa Kandune gali nga gin-train sang sirko-sirko sa Manila. Pag abot ni ni piskal kanya, pinamangkot. Abi namon artista. Ya basta gani naga-perform sa publiko, artista ina. Pulong pasipan. Correct, sir. Guay kagid padaog kag guay kagid lusot gali sa abogado. Fiskal ato yan. Oo. Tuod gid man Tuod na. Basta naga-perform sa Publiko. Inday RM na to, di kay Artista na. Artista ina. RN Domingo? Oo. Artista ina. Panawag sila artista. Artista, basta Artist mo. Guay gid ko to, sir, Ang padaog. ato niya yung mindset. Di ako nagagwa sa pinilakang tabing. Magsiling nga artista, ara na sa ABCBN, sa mga GMA, sa mga TV5. Amo na yung artista sa aton. Which is, yung mga abogado gali nga utok. Pagka ang tao naga-perform sa babaw sa stage, kagkabalo siya magdala sa audience, manawag siya na artista. Pulong pasiblang. Wala ako, sir, padaog to sa akin. Pero sa totoo, marites pa lang ni confirmation ta lang. May mabot nga mga aras highlights makalingaw sa aton nga mga taga GMA, no? Taga GMA. Iya ina sang aton hubin nga mayor Dap Anthony Bidaw Rasaga Reliquias. Abugid siling ko daw. Siguro basta hubin ng mayor. Puwerte ka sadya ni sa ginubaan. Pulong SM, Basta hubin na. partner, Alagad Henry. Kanday, boy ungas ni, tagaan ko ni Sansa nga makita sang audience sa exhibition, ginubaan. Okay? Kan ini mga Nunezco brothers nga mayo sa Muay Thai. Daw kuan na. Daw O ligaw-ligaw. kanday RM Domingo ni, kung ako intra ko ni sila. Kay man sila ining naga Dala sa ngalan sa ginubaan. Oo. Kana ko sa repang Dugangan ko, ang nagadala sa ngalan sa ginubaan pagid. Basi kung bago ka palang kabalo. sinasan. Dr. Jose T. Yusay, National President sang DRRM sa Bilog nga Pilipinas. Pulong Right, From Hinubaan. Proud Hinubanon. Ang aton nga DRRM officer, Jose T. Yusay, Dr. Jose T. Yusay, ginpili sang Bilog nga Pilipinas nga mga DRRM nga siya ang mangin chairman sang Bilog nga DRRM sa Bilog nga Pilipinas. Grabe no? Oo. Grabe ang Nakilala ang Hinubaan tungkol siguro partner sang pag-audit si Zero kwan kita di mong inang Casualty. Wala tayo. Wala ta. Well-disciplined ang taga-Hinubaan. Na Kagari pa gid, sir. Oo. Abi balakan di ginapilit gid ta sang Al Jazeera kag CNN, tatlo kita mo. Oo. Nga kwaon nila, kung kwaon ta na, sir, timano na lang ang Hinubaan man. Hindi ta gid nga, sir, pagbayaan ang alagad Hindi na na ito.
Gina-pirate kita sa Gina-pirate na sa CNN. Kinakuha kami mo sa CNN? Algeciras. Yan dito ka mo news. Kwan. Ano na lang yung hinubaan? Oo. Hindi, why na sa ila sa may mapabalo sa mga impormasyon. Nagakatabo. Oo, nagakatabo. Kung ano, kung puwerte ginubaan niya. Ari ding talento. Iya nga makita mo nga ga-excel. Iya mo, bisan sa ano nga nga butang niya. Ga-excel ang hinubaan. Ang Milo's Bar sa Lacson. Sa pilak adlaw nga pag-display dito sa ng maskara. Puwerte ka damo sang kwanser, sang customer. Daw may litson pa yung nga bakas tubang mo. Grabe. Ginatiyog. Gatiyog sa drum ba lang nga buka. No? Gatiyog. Grabing Milos, oh. Diyan mo na, sir, nga dire, hindi tanin ni pagbayaan niyang hinubaan. Gani, No. oh. Kaya man palangga tayo niyang hinubaan, sir. No? Kaya makmong offer sa aton, hindi lang ko maghambal kung pilang sweldo. Nga siling ko, bisan gamay lang diyang sweldo namon, loyal kami nga sa amon ba, no? Yeah. Hindi bala, sir, kaya naghambal sang mga taga CNN kag Al Jazeera. Siling ya, alaga din rin, bayain na Victor, papa, paong ka namon. Hindi ko yan. Hindi ka. Yung kay itsura mo pa lang, sir, daw tao ka ni Bin Laden kag ng mga Taliban, no? Ilo-ilong magpabigote ka, daw Taliban ka. Daw nag-aim din sa ila, swak din sa ila. Amo na siya, sir mo. Another record sa hinubaan, Dr. Jose Tiyosay, DRRM National officer. President sa National President sa MDR, DRRM. DRRM. Alin siya sa Bulacan, ligad lang adlaw. Siya to nag-represent, siya nagdala sa Negros Occidental. Negros Occidental, kag iban pagid nga mga DRRM. Tagaan nila, partner, gahinan nila sang budget sa ilaman nga departamento. Ginatag to bilang 5 bala to ka DRRM to nga dungan gin nga nagkalamatay sang ano to nga bagyo man. Kadumdum ka, sir, sang after sang Maguindanao massacre, nga tanan nga media gin pa-report sa Manila. Bale, ako ang nag-represent din sa radyo natin sa Hinubaan. Sa tuod-tuod, sir, kinanglan bisan sa ano nga bagay, maangas ka. Ang mga taga Oriental, Negros, behave ka lang, pero kinanglan ka balo ka magdalag atay. Nakilala ko to nila, sir. Nam lang medyo, ito lang mga doon natagaan-tagani ka certification nga nag-attend ka mo. Sa Ato lang sa pagkatabok sa to after 1 week, meeting to dayon. Tiyan mo na gani, sir. Mga kaabyanon, kung batuno namon ang offer sang CNN kag sang Al Jazeera, wala na kamo sang katikal nga ginislanta sa ngalan subong nga affamables. Tulog pa si Blanco. So sa Huba-Huba Festival pa lang, aton ini tutukan after Sadyahon ta ni. Sadyahon ta. Sobrahon ta pang bakulod sa Star Studded, ha? Siling nila ano, Star Studded gid kuno yung bakulod. Diri ay dire sinubaan na. Testingan na. 18, 19, 20 Huba-Huba Festival, no? Huba-Huba first, Huba-Huba Festival. Kag pizza 25 kita subong, 5 days more to go, undas naman. Undas na. All Souls Day and All Saints Day. Kinanglan, preparado ng mga lubong sa aton mga katigulangon, respetuhon naton ang aton kultura, panglimpyo kita, kag kun ano man ang kagustuhan, nga ginamonitor kita sa aton kapulisan, mayong aga kay Sir Ramel Bustamante, ang aton hepe, kag mga barangay tanods naton. Sila No? Kinanglan mag-aksyon kita, Philippine Coast Guard, mangin aware kita nga sa subong hindi na pwede magdala sa mga ilimnon sa sulod sa public cemetery, gina-prohibit na ina. In connection, mangin bisita naton buwas ang hippie man ang panawag, sir, sa BFA. Sang Mga Bureau of Fire. hippie man ang Chief, Chief man na siya, no? Chief, BFP naton, mangin bisita naton, ha? Sa Wednesday. Merkules, aton i-updown dire ang aton nga hippie sa aton nga Bureau of Fire sa aton nga programa, no? Kung anong iya nga mga panugyan nga dapat naton himuon sa undas kay gindeklarar na una ni PBBM nga ang pizza 30 na sang Oktubre is holiday. Tulog pa si Blanco.
Alagad Henry, makahingagaw ang... Kabalo kan Lawig long weekend. Ang sweldo balas ang empleyado, I don't kay know. need man na nila mo, bisan Di obra. baka- Suman. Madumduman kung gid naman nga istorya. Ano? Mayor Paking Bilbao. Ano naman, sir? Oh. Kwanto mo? 30? Pagka-uno, buwas, uno na, sugod na kalagalag. Mayor daw, nagtindog na sa tubang. Yung ang mga Empleyado? GOs, empleyado, Wala. daw mga mumoy ba lang nga nagadinuko-duko, nga ano-ano. Anong problema nyo? Mayor, why gidinugbakal kandila? Tinga nga, why sweldo, why pa mayor? Abi niya inyo miniming masweldoan mga tao niyo. Bisa ninugbakal kandila. Why ninugbakal? Tinyor, alang-alang mag-withdraw kay amo na. Paula matag 500 na sila kada isa para nga makapuli na may bakal kandila. Amo gina ang madumduman ko kay Mayor Paking sa una mo. Pulong Kag pasigla, si pasigla, the late Mayor Oh. Don Paco to yung panawag ko sa'yo. Francisco mo. Sa Francisco. kinat sila Francisco ang hayo sina Paco. Papirmahan na tag 500 tagay na. Kay para nga may dalo na sila pamilya kag bakal na to sa kandila kag kun ano na to mahimo silang 500 nga i-advance nila. May mga masyado kami to ka pribado nga ginaistoryahan. Siya ang bulsa ko pero may gidya may onod. Nga ginapreparar ko gid ni. Maalwan to siya. Abi mong style ko daw kay kundi isang una. Kadumdum ka to dang iya cougar bla tong ang suga. Tong pula nga ginjunk da. Dito to ko dahil Biyernes mo mga boys sa motor pool. Sa pagid. Grabe ba to siya? Kadto ko siya aga pa. Alas 6, ara na siya gapungko na sa terrace niya. Indri aga pa man si Mayor managlapos ang kwan. May nag-hit and run Mayor nga nagrikta pa kulipa pa. Di kay may radyo na siya. Si Kuya alerto naton ang mga post naton pakadto sangki para nga mapunduan tong nag-hit and run. Okay na. Pungko siya kape. Kape kami do Siling sang nag-abot na babae. Mayor. Ano na? Yung ako nga bana ato sa hospital ibaligya ko tani ning tinday sa imo kay idugang na baka nga tinday kay para nga idugang namon pa hospital. Iba. Ano kada ko pila ka bulan siya daw mga 4 ka bulan na to Mayor. Istorya sila to. Balik sa sakon. Kita mo na Henry kung ikaw Mayor. Aga pa. pulong pasigla, Nami lang ni Epa matian siya, mayor siya. Oo. Pero kipasan mo ni ang bilog nga kalibutan. Abi Kanino nyo ko ba? lang Mayor ha? Oh. Grabe ni. Grabe Abi trabaho. nga siling mayor dako sweldo. Oh, no. Ang ilan ni sweldo, Kulang. kulang pa niya sa... Kulang na iya. Sa pangayo bulig, katuan ka, muni, amo to. Magsumahay ang mayor kag ining buso sa likos. Ano ka ni sir? Ining Inang- buso bla? Amo na, boso. Oh. Magsumahay sweldo, dako pang sweldo sang buso ikumparar sa mayor. Sa adlaw-adlaw Sa bala, take home, sila- ha? Sa take home. Oh. Sa take home, Oo. take home pay. Grabe ni, masiling ka, Makapoy. Mayor. Oh, kapoy niya. Ano sila Mayor Straw? Ay, salamat. Nakapahuway na gidman ko. Nakakasana sa kuno kadina. pulong pasigla. 13 minutos sa nakaligan sa takta nga alas 12 atong tamyaw na anay. Sir Roy Reliquias is watching. Good noon sa imo, sir. Ton sa Gudanya is watching. Mayong Otobro, Adeline Castillo is watching. Morning mga sir, watching live from RBSFM, Hinubaan, Romark Octavio Tingson. Good morning po mga sir, watching from Gayan Ace Silvestre. Buwasa, ang tatay, ano to? Ginrape niya iya bata tungkol sa TikTok? Ano to? Oh, sir, daw sa payatas, 10 years old yung nga bata. Abi mo ano pang irason? Siling nga, tayo nga bata mo ko ginarip, 10 years old. Ya kay Widis nanay mo. Nalingaw sa lantaw, sir, sa TikTok. Buwas, ato na iti ka pa. Tatay, ginrape niya iya bata nga 10 anyos tungod sa TikTok. Pulong pasigla, pulong pasigla. So, sir, anong plano? Sige. Balik kay kita, buwas.
Tutok lang kay hapon diri sa 100.5 Radyo Alagad. Sa kadaot to ninyo, upod sa inyo panyaga, Sir Chief, Alagad Henry, mayong odto sa liwat, mayong pagpanyaga, mabuhay kita nga hinubanon, mayong odto, Ma'am Dalin and Sir Palermo, gapamati, gidgalin ang Sir sila. Vic Palermo. Oo, Mayong aga Sir dira. Vic Palermo, Ma'am Dalin, kunuway na nayagalin. Manang Linda, Soon Linda ko, good morning. Munang siling mga pinakagwapa sa unang Ay, pinakaguhap. Ha? Paglanding din sa mga US Navy, amo ina yung nag-miss hinubaan, nag-represent sa Miss Si Hinubaan. Ma'am Dalin? Si Ma'am Linda. Oo. Hipinango Palermo. Palermo, oo. Mayong odto da, Ma'am Dalin, Sir Vic. Sige. So mga kabyanan, so ngalan sa 100.5 FM, Alagad Radio, the only community radio in Hinubaan, together with our boss, Sir Kevin Matthew, and my partner, Alagad Henry. Sa tanan-tanan nga nagapamati, kag nagamonitor, kita ay kita buwas, pareho nga oras, sa madamo nga paghatag sa inyo sa mga preska nga balita. Tiningin nyo abyan, Masalam Victor Papa. Lupasigla, lupasigla, lupasigla. Lupasigla, lupasigla, lupasigla.